Køni taq yv̀lnøng we nvmchvng rì shvngbe svng chìbaq rá pàmvrà wvng nø dvmv̀n rá ngè le. Gvray jejú rvt nøngmaq shvngbe gø pàmvrà a lì dø. Namaq gø pàmvrà í nøng na íe, vdè nvngoq cing ang we bv̀nlì rì gø wedø gvzà shvlacè washì vlún nøng na íe wa nø vlǿmshø̀nge. Vzv̀ng chv̀mlaí wa Mijina gvcán wacè bv̀nlì rà rvt nø dvngvpma. Weyv́ng kèní nø rá Mèwà múng dvrøt rvgaq nøngmaq chìmaq, rvmnvng rì svra lvmboq rì wò we, pvlacè chv́ng we bv̀nlì rì wò nø shvngø̀mré angshv́r rì wedø láò rvgaq weyv́ng gø wedø dí lú nò nø yv́ng lú nøpma. Wervgaq nø Myèn múng svng adø, dvrè rì pà rì wedø na mò nø yà nò nø mvdø̀ng wedø di we tvrà gvbà íe. Wervt nø svngpv̀n gø gvzà wedø kø̀m we í dá rì. Wervgaq nø gani rì pà rì gø gvzà v̄le, svngpv̀n gø gvzà kø̀me vsvng rì wa we nø o, Gvray kaq sháò we nø wedv́ngte màvl nìgø Gvray kaq mvsháò rì gø gvzà wervgaq nø v̀l dá rì. Weyv́ng gø vdè pv̀n svra chìmaqí nø gvzà shvlacè bv̀nlì wá lú nòe wa lùng svng gø wedø yv́ng lú nøpma. Weyv́ng kèní rá dvnàì rvp rá dvngvpmaqí dvnàì lap gø gvzà mòngkà hóà rà rà rvt nø weyv́ng gø dvngvpma, weyv́ng gø hóà nø wenvp nyi nø rá lvbán nyi í kà lèí pagv̀n svng gø rá dì rá nøng wa rvt nø vshv́ng noqngø̀m rvtø̀ wedø tuq wa leq tuq daq nøng wa kvt ní nø ngàmaq nø dvnàì lap kèní nø rá vbí naí shvngbe naí kongshè nø ngàmaq ngà shø̀mpè wedø dì vpshà we íe. Jø̀ngjǿng nyi wedø angmaqí shø̀ nò dø vshvng mvgá wedø kongshè nø dì vmshà kvt ní nø tuq wacè wedø zíkè nø weyv́ng gø lvbán gø rúng vpshà mòngkà hóì we gø wá lún vpshà dvrø̀m lap rá tiq shvngø̀mré svng nà cí lì nø weyv́ng rá hóì shø̀ nì, vrá shèì ang dang dang lèó wedø gvzà shvlacè vdè pv̀n rì nvng ó gø hø̀m lún vpma weyv́ng nø darì mvme nǿng vlé bì 20 nǿng cheche wedø vlé bì nà íe pagv̀n gø wa dø nø mvdì. Darì dvgvp mí 20 nǿng vche dvgvp mí tuq dvgvp nvng ó vkvt nø wedø màbúngá mì vsvng wa we nø vdø kà rvgaq kà rvgaq kèní má mvshá svngpv̀n kà shø̀n we gø ang pv̀npv̀n í le jimaq nø vdø myìn kà shø̀n í ladv́ng nø mvcíngshì le o kà pà shø̀ nø we má wa. Wedø í gvp í rì gø vl ká le. Myìn múng shvngbe kèní weyv́ng kø̀me. Vsvng e, saingge e, modo e, dvrè nvmshì rì e, lúng na mò rì e, vdø boyzá rì gø lúngcè rì nø vdø na mò nø vdø vwù rì gø vl ká le o. Chø̀m rì gø gvzà shvlacè wedø daq chø̀m gvbà rì washì yà ngì we í dá rì. Modo, modo wa rì gø myuq rvgaq ladv́ng nø mèyà ngò pv̀n modo rì nø ku rvgaq vl le. Without, wedø o saingge rì, modo rì í ká le. Modo rì gø pa license gø màdá. Wervt nø yul gø yul ká le. Myuq rvgaq vshø̀m yá vbì yá cèn wa rì nø kuyv́ng nø 30 cèn, 40 cèn ní wedø lúnshì ká le í. Model rì svmaqcè wedø gvzà auk daqì rì nø rá. Msòng gø gvzà rà rì nø 10 cèn vché gø na mò we gø vle. 18 cèn, 15 cèn, 19 cèn, 20 cèn wa pv̀n le o. Wervt nø modo nø vdø hwehwe lv́n le. Iwe pagv̀n rvgaq nø tewa gvzà wedø vle vsvng rì gø weyv́ng nø yi mvcí láò e wa rì nø. Gø angpuq wedø. Chiq yv́ng yv́ng nø wedø angkíng í dv̀ng wa le. Wedø gvzà vl dá rì, weyv́ng e mvnoqshì rì nø gvzà vl we rvt nø, gani ya wáshì rì gø gvzà vle, noqshì rì gø wedø gani ya wáshì rì gø gvzà vle. Weyv́ng e vdè pv̀n wedø svra rì tiqmaqí gø wedø í rì svng mòngkà shǿn naò nø, gvray kaq sháò rì gø gvzà vle. Svnǿng gø 10 vché, tvné 20 ladv́ng, gvray kaq bvttut mvsháò we. Wedø hang pvrà noq rì yv́ng kèní, gvray kaq sháò nø angmaqí mòngkà shvngøt naò yv́ng kèní le o, we yv́ng kèní wedø chiløp gø kv́mshì yà ngì wa lòng gø tá lún nøpma. Weyv́ng e yvk we tiq pv̀n kabaq vhǿ mò ma wa nìnø mòngkà buk rì angmaq wedø màdá dá rì. Wedø angmaqí nø shǿn naò kvt ní nø o tiqmaq nø le. Gvzà wedø táò we wa mí angmaqí gø mòngkà taq kadø vbáì wa nø vdèí ni rø mvyǿ rì gø vl ká le. Vní shø̀m gǿí kvt ní nø svra gǿí gø wedø røò nø angmaq svng gø rá rø dvzv́r shvlae le. Vsvng mvluq nìnø. Iwe vsvng angpúng í lùng kvt ní nø loqloq vrø nøng vrø nøng wa le wedø shø̀nlv́m nø rá gvzà yvk ká le o. Wervt mòngkà bok gvzà ràe we dènǿng gvrá wedø angmaqí rá pv̀nglv́m íe we. Tvné gø wedø pv̀ngaq mà nø íe. Wervt mòngkà bok gvzà ràe wa rvtnø akvt ngàí gø mòngkà bokrì myuq svng di nø shini màláshaq íe. Welòng gø lá nø wv̄n nø wedø shvrilv́m íe. Welòng gø gvray bv̀nlì íe. Pvlacè chv́ng we bv̀nlì íe. Iwe akvt a video adø zv́ng dakngà lòng nø pagv̀n kadø íe wa lòng svng shø̀nlv́m dvpvt mì. Vdè rvgaq nvngoqcìng dø shø̀nlv́m wv̀ngò íe. Vdè rvgaq gø akvt pagv̀n dø tvné í daqíe. Adø pø̀gø̀m sòng gvzà lá shvla pv̀n nø mì ku rvgaq nø. Vdè rvgaq nø kanyarì pàrì gvchvng gvlàng wáshìrì mvme wedø vl bǿì wa lòng svng shø̀n mvyøng kalè o. Darì dvgvp nø bvdau rvgaq nø wedø kanyi naq adø dobai chror wa aqpv̀n wepv̀n nø mvdø̀ng vl ká íe. Nø v̄le o welòng wa íe. Mèpvng nø rá adø túshì pv̀n mòng pv̀n tuq lúngì. Weyv́ng kèní kudø kudø nø ani la taq nø angpv̀n pv̀n zì gø kapà nø kapà í ma shvngbe tuq v̄le gvzà yv̀ngá mì. Vzuyaqí gø wedø taq mò we nø taq mò o. Ang dang dang pinya pí wa rì gø gvzà nø wò lo. Inìgø wedøní gvzà yvk ká lè. Dvcìshaq ré rì gø gvzà angbaq angbaq wedø shvngø̀mré svra rì nvngoq chitdø wáshì nø gvzà wedø wò pà íe. Gvzà shvlai angmaqí wò rì gø nònggùn gø lúnshìe gvzà oqà wàlv́m rà gø v̄le. Inìgø wedøní v̄le lè o. Wedø v̄le. Iwe chiqlòng nø angmaq svng gvzà oqà wa sórí. Chiqdang nø kapà shø̀n mvyǿnge ma wa nìnø mònggàng taqe. Vsvng rì kukíní wàì rì nø màshvla we nø mí we gvzà shvla nìgø. Wedøní vsvng rì nøt língshìe wa nìgø døng we língshìlv́m nø gvzà yvknge. Chiqmaq bvdau rvgaq kadø gø shvngøt màshvla rvtnø Mijina rvgaq wedø dvzá rò nø weyv́nge pyvtshì dvzá rò nø rá vtv́ng lòng nø todø vdè rvmnvng rì nvngoq rá vhøm nø vganshì yv́ng kèní welòng svng rá tuq nø ganyà rá pò rì gø gvzà v̄le wervtnø mòngkà kukíní gvzà shvngøt nà ràá mì nv̀mchv̀ng rìé nøngmaqí wervtnø ashvlá 25 ni kèní vbì shvlá vbì ni høqshaq dindán chiqlòng lv̀ngré dindán chiqlòng wedø wàlv́m bvdau yv́nge dvgø̀ bǿshà svra rìí wedø vràò nø angmaqí wedø tvlú wedø wa mà we í dá rì ngà svng gø wedø vzv̀ng chv̀m la Mijina døngkvt ní wa tá ngò nø wekvt wa shá ngvp mà inìgø ngà gø wedø vbáng we í rvtnø o ngà gø dvbáng shø̀ng we í rvtnø nøngmaq shvngbeí wàì we dindán íe iwe shvngø̀mré rv̀m lv̀ngré rì nvngoq cing dø ngàmaqí nø dvda mì nø wàì we dindán íe wervtnø køni yv́ng yv̀lnøng we nv̀mchv̀ng rìé a lòng nø lv̀ngré shvngbe o shvngø̀mré vrv̀m kèní í rì svng wedø dvda mì nø angmaq dvpvt rvtnø wa nø wàì we í rvtnø vjú røt dèbvngshà nvmbat chiq taq o wàlv́m shvrà nø tvwadv́m yv́ng wàlv́m íá mì. Jø̀ngjǿng wa nìnø nøngmaq angbaq angbaq angpv̀n angpv̀n wàì dvgaq mí nø shvngbe nvngoq cing we bv̀nlì rì wàì dvgaq mí nø túng laq yà wvng yv́nge hokv́n gvbà v̄le o weyv́ng wàì we íe. Inìgø akvt baq nø rá gvzá rvtø̀ nø adø tvp wacè íá mì kvt nø bvdau høqshaq gø ngàí nø rá dí mvlú nò shaqré rì nvngoq gø vhøm mvlú nò vrashì mvlún bǿngà kvt nø wedø gvzà yáe wa yv́ng lè o tuq wacè í yv́nge. Weyv́nge wedø wàlv́m dvgø̀ bǿshà we íe. Tvwadv́m yv́nge wàòe wa nìgø shvngbe nvngoq cing we bv̀nlì íe wa lòng svng wedø shø̀n mvyǿnge. Wervtnø nvmbat chiq køni taq yv̀lnøng we vnvmchv̀ng rìé vjú røt dèbvngshà nvmbat vní nø vdè angrì angyàng rì vdè chø̀m vsvng rì angnvm dø í rì svng vdè shvngø̀mré rì o vdè mvrìng yv́ng vl we shvngbe svng weyv́ng nø dindán v̄lele shvngø̀mré rv̀m nvngoq cing we dindán í dá rì weyv́ng vdì nvnge wa nø vríng dèbvngshà wa lòng shø̀n mvyǿnge. Nvmbat vshø̀m nø a lòng nø vjú røt dvbvng we vríng dvbvng we mvtaq nø vlu ku kèní gø wedø dvbvngshì rà we chiqpv̀n íe gvray bv̀nlì íe o. Lv̀ngré rì shvngbe nø 1500 yá ladv́ng wedø kø̀m daqe wa lòng ngàmaqí nø só níe. Ngàmaqí wà daqshà we dindán rì yv́ng nø 100 di daqe vlá nò kvtní nø 200 dìe o. 200 di daqe vlá nò kvtní 250 dìe. Wedø gvzá wedø vdè vso nò mvtaq wedø gvzà di we í rvtnø 1500 dv́ng, akvt nø 1300 wedø cònì ka lè. O, inìgø 1500 nø kadø mí nìgø di daqe wa kù ngàmaqí nø cònì ka íe. Bvdau yv́nge vl we lv̀ngré rì. Dangí nø Mvchv́ng boq myuqne lè o, Mvchv́ng boq dø í we. Dangí nø ko rvnin tì rvgaq, vmat jùng rvgaq, lvngse rvgaq cèrì. Dangí nø chv̀nglv̀m rvgaq í rì. O, nokmung rvgaq í rì. Tiqmaq nø Mjina rvgaq kèní, Waimo rvgaq kèní rì gø dìlv́m íe. We toshø̀n daq ngà dø Pvgv̀n yv́nge, Sanwa dø ngv́mà, tok ngv́mà dvgaq mí nø, adø mungkà hóngò wedø shvngø̀mré yv́ng lè o. Rúngtv̀ng up wáshì svra pèí nø rá kapà shø̀n daq má wa nìnø. Akvt shø̀n daq ngà wedø lv̀ngré dìndán lùng nà oqcèng dø welùng vl daqe wervt nø lv̀ngré rì gø dí mèyǿnøng rì nø dí shvlae. Shvngø̀mré kukèní gø wedø vjú røt dvba ngì, vjú røt we rvtø̀ wedø lushàì wa lùng angí gø rá shø̀n daq vká lè o. Hánø ngà nø a lùng nvng oqcèng dø vrìnglv́m døng pè nø mvngà we í we. Rúngtv̀ng up pè í we yv̀ng shø̀n daq kvtní nø ngàí mungkà hólv́m kvtní nv̀mlat zv̀ng taq welùng vzv̀ng shø̀n nò nø. Rá mvmecè wedø cí ngò dø shø̀n nvp màká lè. Wekvtní nø angpè angmè maq gø gvzá dvbù nø, arvgaq nø gvzà tìn we íe. Arvgaq wa ngàmaq nø bv̀nlì wàì kvtní nø vdè cèrì gø arvgaq mvgoì nø gø mvbv̀n. Nø wedø dìndán nø wa nøng kvtní nø weyv́ng dí dvzv́rlv́m íe wa nø o. Weyv́ng kèní í rì gø dì daqe. Wervt shøn mvyǿng we nø kuyv́ng yayv́ng í rì zvng vrv́m yv́ng kèní í rì gvzà dìlv́m wae. Wervt nø belv́m gø gvzà lele namaqí shì so nø 1500. Angni gø 25 ni a shvlá kèní vbì shvlá vbì ni høqshaq í le. Dø vsvng nø vkǿn dv̀ng wa daqe o. Belv́m gvzà vle. Gv̀msùng nø màdáì. Inìgø pà ngìe. Kv́mnøt vdáìe o, kv́mnøt vl we í rvtnø, kv́mnøt ní wa wedø ngàmaqí nø, chiqpv̀n, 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 chiqpv̀n wàì we íe, wervtnø, kv́mnøt shvngbe shvráshàì nø, vjú gø røt dèbvngshà dø, vlu gv̀msùng í gø akvt nø nøngmaq dvbáshìlv́m gø, wàí wa nø kø̀nì yv́ng vl we, vnvm chvngrì svng gø, vríng mvyǿnge, a lòng nø, gvzá vchvk we, dìndán íe le, vnvm chvngrìé, darì dvgvp nø nøngmaq rvgaq nø o, lvbán ni dø í we, lvbán yaq, lvbán pungwà yaq, lvbán vshø̀m yaq dø í dvgvp mí nø, shvngø̀mré rì nø, chiq yv́ng yv́ng nø, chiq mvrìng rìng nø, wedø tvptvp wacè gø íe o. Anø nø a mvrìng, a shvngø̀mré yv́ng kèní gø mvkó nò, zàywà wa gvray kaq shvgò nò, a yv́ng kèní gø shvgò nò, ro, wedø gvzà tá byo nø, gvzà nònggùn gø lúnshì nø, nøt gø shàn wacè gvzà byo ra we íe, vjú røtshaq rì gø ro wacè gvzà táshì we íe. Inìgø anila nø wedø mìá mì kø̀nì yv́ng yv̀lnøng rì gø cancan wacè wedø vdè rvgaq lo vlúnnøng rì werì gø wedø vshánønge, vtánønge, vyv̀ngnønge o. Vdè rvgaq nø gvzà shvla rvgaq nø gv̀msùng màdáì kvtní nø nvmshàì nø vdè pv̀n vsvng rì nø ko vrúm kaq carshì ràá mì, myuq dø í rvgaq gvzà shvrà yá dø í rvgaq cingdangshì shvla rvgaq nø wv́ngzà rì wa shøt wa nø wedø gùngá mì, wervtnø mvnoqshì rì nø zá dø zízí lùng wedø vdè rvgaq nø íá mìe, darì dvgaq màvl we, adø pùnggì rì dv́n zishì nø cúnkan wa we vshvng vshvng kaq dingding wa nø angmaq wedø dvgǿ ngò nø di rì vlá mì, toshø̀n daq ngà dø vjú røtshaq rì mòngkà wedø hó rì gvray kaq wedø shvgò nò we weshaq rì nø akvt nø mvtáshìá mì we angmaqí nø vshvng mvgágá gø wedø mvnoqshì rì nø getsetse poqò o wedø CD rvgaq kèní poqò nø angmaq dvyá kùì wa rì poqshì nø kuchø̀m kèní gø wedø achø̀m kèní gø ku mvrìng yv́ng gø táshìá mì, a mvrìng yv́ng kèní gø wedø táshìá mì, ku mvrìng rvgaq gø wedø akvt nø gvzà vlá mì. Dúngbíng cengke goq nìe wa rì gø wedø í rì poqò nø mvrìng dang gø we angmaq nø wedø chø̀m ngashì rì gø vle, chø̀m wv̄nshì rì gø vle o. Tvrà shvnvng vl rì gø røtashì nì vle le. Cø̀mbrà bùm kèní kulap nø wedø werì gvzà vlá mì, nv̀mchv̀ng rì wervtnø. Vdè rvgaq nø wedø í we shaq rì wa gvzà táshìá mì. Wervtnø akvt nø o, pà shǿn mvyǿnge má wa nìnø gani chiq lùng rvt wa lv̀ngré rì tìn we nø mìe. Gvzá angmaq nø nøt tìne, pàwá nøt tìne. Shvngø̀mré rì, shaqré rì màrv́m vrø̀l vcat yv́ng kèní ko nokguzòng vdi nìgø lè o, lvbán ni dvgaq mì wedø vdi nì ladv́ng nø svrarì chiqmaqí lè o, shvngbe mì nìgø chiqmaqí nø wedø shvngø̀mré dang wa shø̀ nò, shvwvt dang wa shø̀ nò. Ku shvngø̀mré nø kadø íe, ku mvdò nø kadø íe, angmaqí nø kapà shø̀ nòe, ngàmaqí nø rá kadø vtv́n rè. Werì wa shø̀ nò kvtní nø gvzá nøt tìn yv́ng kèní. Noqngø̀m chø̀m gø mvtuq bá rì gvzà v̄le le. Wervtnø o mòngkà dang kukíní ngà mv-í nø gvzà wedø shvngøt nø, gvray pvlàcèí bv̀nlì laq wà daq dø wá ràá mì we íe. Wervtnø akvt baq nø, nøngmaq gø gvzà rashàì o gvzà gø dvda mì vjú gø gvzà rø nìnø wá vdu dv́ngte gø wá mànì we íe. Wá gø gvzà wàìe. Dìndv́n gø angbaq angbaq gø wàìe. Inìgø akvt nø gvzà wedø vchvk we vsvng gø gvzà luqlv́m dìndv́n í rvtnø namaq svng gø wedø shá dvzá rì nø vrì ngì we íe. Dvzaqshìlv́m wedø wáì. Adø wamà gvbà rì yv́ng nø vnvm chvng chìløp dø í we RC dø í rì nø o dvgá pv̀n, vnvm chvng rì nø dìndv́n dø í we nø gvzà wedø wá lú nø lobv̀n rì gø v̄le NGO rvgaq gø angmaq nø wedø wá rì gø v̄le vcet we gø angmaq nø vl we í rvtnø køni rvgaq kèní rì di nø wò we gø v̄le amúng taq í rì binyashin rì svng go rì gø v̄le ang pv̀npv̀n wedø gvzà wá lú nò we rvtnø ne dvgá rà lún bǿà pvlàcè dang wa mí dø o mònggàng nvng oqceng we paqzí nvng oqceng we làngré rì nvng oqceng we wulaq wàlv́m nvng oqceng we NGO rì nvng oq NGO bv̀nlì nvng oqceng dø ang pv̀npv̀n wedø gvzà wá lún bǿà nø vhá ngá mì we rvtnø angmaqí nø wedø dìndv́n rì wò yv́ng kèní vjú gvzà lún bǿà nøngmaq vrá wedø í we wá mvlú nì kvtní nø gvzà wedø ngàmaq cèrì nø bv̀nlì wa we gø vzúyaq bv̀nlì wa chiq lòng wa v̄le o vzúyaq bv̀nlì wa nìgø di daq kvn rì svng nø kà rø gø mvrø angmaq vsvng rì wa shoqshoq wa zv́ngshì nø angmaqí wa wò í rvtnø vdè svng rì nø kadv́ngte wàlv́m gø màvl bv̀nlì wàlv́m dvpvt rvtnø køni rvgaqí dø o a myuq wamà gvbà rvgaqí dø ceng rì da ngò nø shopping mall wa dø í we wedø í we gø vl we mí kvtní nø bv̀nlì wá màshvla company rì gvzà màvl kvtní nø bv̀nlì gúng màshvla bv̀nlì màvl rvtnø paqzí shá bò rì gø vtv́ng lùng kvtní nø vwá dø vganshì yv́ng kèní rá pà gø mí vní dán gø mvshó vshø̀m dán gø mvshó rì nvng oq wedø chiq rá wa í angmaqí dvda mò rì shø̀ nò rì nø wegvp wa rá wedø í v̄me wedø o wedø íe wvng ká lè wervtnø gvzà chak ngà le vnvm chvng pè mèmaq wervtnø vdè rvgaq nø gvzà wedø wá ràì wa dvda mì nø svra rì gø shø̀n nø a bvkvt baq nø mvdø̀ng nø ngàmaqí nø wedø o yakainúng kø vshø̀ nò kvtní 90 yakainúng nø mòngkà yv́ng kèní ngàmaqí nø shvngøt lv́m yà 10 yakainúng chiq gǿgǿí la wedø o binyashin chiq gǿgǿí làngré rì nvng oq ceng dø kadø dvzaqshì ràe wa lòng nvng oq ceng dø shǿn nalv́m wedø hopyo alv́m chiq gǿgǿ la vl nìnø shvla na íe go lú nìnø shvla na íe wa nø gø shø̀n daqà we rvtnø e nìnø lo ngàí gong daq ngò nøng a lò nø gvzà Myenmúng taq gø bø̀ngshv̀ng nø o binyashin gø íe. Zayí svra gvbà pè wedø Seyà Mong Tachu wa pè gø ngàí wedø fúngset nò nø contact wa ngò nø ang nvng oq wedø vhø mì nø wedø dvmvt dvpsha ngà rá wedø vtv́ng daq ngà kèní ang gø rá chø̀m svng wedø svng í nø gvzà vgong we rvtnø rvtø̀ gø wedø shøt gø gvzà yvknge lo rvtø̀ gø gvzà tvp í kvtní wa shø̀n daq kvtní kadø gø mvwv̀ng ngò wa bø̀n dø wáshì rà le ngàmaq rvgaq nø gvzà chvknge a lo chø̀m svng rá vdi rà wa ngà gø dø̀ngv́m mà nø rvtø̀ rì wedø ga nìnø 32 bvdau svng dí kà yá mì tuq daqe. 2 nyi April 2 nyi taq angí nøngmaq làngré rì svng wedø hopyo a nø o wedø di daqe. Bvdau nø nàmaqí vshá nvng dø í dvng wae kapà wàlv́m íe wa nìgø permit wedø din ràe o permit dinlv́m í nìgø kagǿ kagǿ wedø shvngøtlv́m íe wa shvngøtshú rì bø̀ng rì gø vrūì nø ang bø̀ng gø wedø dvbáì nø wà bǿshà nø wedø tanaq ceng ya taukanza rì wedø permit rì røt bǿshà. Wekvtní nø weyv́ng í rì nø yà ngòe lo o Seyà Mong Tachu gø vbá daqe wa gvzà rá dàe wa le gvzà dàe wa le. Vgá vdv́ngte mvdaq rì gø namaq yv́ng di daqe o. Gvzà shvlàí kvtní nø tanaq ceng ya rì ladv́ng nø ngàmaqí go rà rì í we ngàmaqí go mvlú nì kvtní nø namaqí vgo nøng yv́ng nø ngàmaqí gø gvzà nònggùn lú nì wedø mv̀ng nø wá rè. Ngàmaq gø tanaq ceng ya rì gø wedø di daqe. Wervtnø ngàmaq gø wepè di ra nì nø di daqe le wa nø shø̀ne we tashìlv́m íe wa nø shø̀ne wa le. Wervtnø le o shøn mvyǿng we nø tanaq ceng ya shaqré rì gø angv́n nònggùn lú nò høshaq. Gvrayí nø bv̀nlì wá pà ngò íe. Jø̀ngjǿng wa nì nø nøngmaq vsvng ku nø pà màlaq nì we í le pà gø mvbø̀ nì we í le í nø gø Gvray vbá rvtnø adø í rì gø nøngmaq rvgaq wedø vzv́lshì nø nøngmaq vdè vsvng rì svng làngré rì svng nònggùn zíyàlv́m wedø íá mì. Mèpvng gø angbaq angbaq wedø angmaq svng golv́m wàìe o. Vzv̀ng nø wedø chak wedø vrashì wedø mvbá kvtní nø adø í rì svng nø ngàmaqí nø dvtuq mvlú nì kálè. Wervt nø shøn mvyǿng we nò, Gvray nø bv̀nlì gvzà wà we, nv̀mchv̀ng rì wervt nø vjú røt shaqí nøngmaq nø gvzà dvzaqshàì nø lún dv́ngte gø Gvray dvpvt dvzaqshàì køni yv́ng yvl nø rì gø ngàí nø shá ngòe lò, gvzà vchéshaq gvzà vdá mvgv̀m we mèínøng. Inìgø Gvray dvpvt wa nìnø amúng yv́ng alì rì mvtaq nø namaq nø cvmaqcè nø wedø lè í monthly income wa we, salary wa we vlúnnøng we í rvt nø werì yv́ng kèní dvzaqshì shvlae. Ngàmaq gø vwa dø namaq svng wa vlǿmshàì nø namaq yv́ng kèní wa rø nìnø wàì we mìí. Ngàmaq gø vdè wà rani tvrà wà rvn zvngshàì nø dììe. Vlu gø zvngshàìe, shvngøtlv́m yv́ng gø wedø dvbáshàìe, vrìnglv́m yv́ng gø dvbáshàìe, nònggùn ní gø dvbáshàìe, o lún dv́ngte shvngbeí wedø dvbáshàì dø svrarì wa wedø wàì we mìí dø adø cheche rvtshì nø wae le, tiqmaq nø gv̀msùng nø màdáì we nònggùn ní wedø ngàmaq nø luqá zílv́m íe, mvndvt wá rà ma wàlv́m íe, nøngmaq chø̀m yv́nge shvyøp rà ma, shvyøp dv̀ng wa íe wa o. Kapvngwà go vdá gǿ nø vbì go zv́nglv́m íe we, chiq go nø wedø shini gàllv́m íe, kalø̀m gø shini laq lø̀m daqò, mèpvng gø kalø̀m yv́ng kèní rá wedø poq ngò nø karì vdá lùng kvtní mèpvng dindv́n yv́ng gø zv́nglv́m íe we o. Tiqmaq nø rá ngàmaq yv́ng nø vbǿ vl we í rvt nø vbǿ nø kadvng bung zv́nglv́m íe wa dø í rì. Vlele, tiqmaq pònggwè ré rì nø ngàmaq nø pà gø màdáì we o. Inìgø wedø ngàmaqí kaq nì we vyúng kang yv̀ng rì yv́ng kèní gø zv́nglv́m íe we. Tiqmaqí nø rá ngàmaq nø pà gø màvl inìgø vdè cèrì vdè rvgaq cèrì Gvray kaq shóò nø negár nø gvzá wedø Gvray dvpvt vjú vl we, dvcì dvpvt vjú vl we, angpè angmè dvpvt vjú vl we, ílv́m dvpvt nø ngàmaq gø adø v́mpà køt dvbvng kukèní Gvray bv̀nlì taq dvbáshìlv́m íe wa we v̄le. O, toshø̀n daq ngà dø without modo rì v̄le. Tiqmaq nø wedø modo nø vdáe. Wulaq bv̀nlì rì mvbø̀n kvtní nø vlu gv̀msùng wa nø zv́ng mvlú nò nìgø ngàmaq nø modo vdáe. Cówa zv́ng nø bvdóu svng nø Myitkyina yv́ng kèní gø kadv́ng baq vtíshìlv́m ínìgø wedø dvrè rì gø yv́n dvbvnglv́m íe. Làngré rì gø yv́n dvbvnglv́m íe. Làngré rìí kvtní nø o pungwà gǿ zónshì yv́ng gø wedø shvngøt gǿ gø wedø zv́ng shvlae. Tiqmaq wedø modo rì nø shvngøt gǿ shvngøt gǿ wedø rúnglv́m pv̀n vl kálè o. Wervgaq nø wedø 12 gǿ la zv́ng gø vdø shvløt nø ngàmaqí tòlv́m íe we o. Dv́nshì rì gvzà v̄le. Gvzà wedø nøtlø̀m rì nvng o tiqdø wàì we í rvt nø gv̀msùng màvl nìgø nøngmaqí nø pà ngì we íe. Gv̀msùng màvl yv́ng kèní wa pà ngì nø Gvrayí vtiqlv́m rà wò nø tiqpv̀n dv́ngí tiqpv̀n, dindv́nrì tiqlùng dv́ngí tiqlùng wedø shvlé daqshà we íe. Gvzà vjú vl nø nøngmaqí wàì dindv́n rvgaq wedø vlung yv̀ngshà rì kø̀nì yv́ng gø tiqmaq nø èv̀lnøng na íe, nàbánøng na íe. Mènàbánøng nìgø yv́ng vlúnnøng we gø vl na íe, tá vlúnnøng we gø vl na íe. Wedø íe dindv́nrì yv́ng kèní nø yarì, mvløt yarì, gani yarì, gvchvng gvlàng wáshì rì, nøt língshì yv́ng kèní Gvray bv̀nlì warì mvme v̀lá mì. A dindv́n yv́ng kèní gø wedø í we bunglv́m dvpvt rvt nø ngàmaqí nø vjú røt mànìe. Kapà màvl wa nø nøt dvcv́mshàì nø mvwàì nìnø pà gø wá lún kà mèí. Wervt nø Gvray vl we í rvt nø ngàmaq gvzà wedø wá pà ngì nø gvzà nøt lø̀mlø̀mcè. O nøt taq nø adø shànshan wácè. Ngàmaq nø dvzaqshàì we lé wervt nø adø í we vchvk we bv̀nlì taq e. American múng taq state vrv̀m taq yv̀l bǿshà we vnvm chvngrì shvngbeí gø wedø a lùng dvpvt rvt nø vjú røt dèbvngshà nø kadv́ngte ngà dvzaqshø̀nge wa lùng wedø vjú røt dv́ngí akvt vtá bǿnøng kvtní nø dèdvmnøng nø o nøt peq rvtshìnøng nø we state ku ínìgø we shvngø̀mré ku ínìgø mí nìnø wegǿ wegǿ ku ínìgø adø nøt peq rvtshìnøng dvzaqshìlv́m waí. A lùng shø̀nò sórí kapà jìng shǿn mvyǿnge ma wa nìnø Texas yv́nge Rvwàng shvngø̀mré nvngò Chicago yv́ng vl we Rvwàng shvngø̀mré rì namaqí vtuk yv̀ngshà mvkúnrì gvzá shvlae ngàí gø tá lúnnvpma. Chicago yv́ng vl we ngà dvbeq pè Kinram mí wedø o Chicago yv́ng kèní ku Tulsa svng wedø vsháng we tvrà taq wedø angí gø poqò nø werì gø tá lúnnvpma gvzá shvlae. A dindv́n yv́ng gø namaqí wedø vwapshà kuí yv́ng kèní o mvkúnrì gø mvkúnlv́m íe zø̀mlv́m íe welùng gø akvt wedø vkv́ng røtnò ká íe zvng wa lè o. Íwe bǿn daq kvtní nø namaqí vzø̀mnøng we we mvkúnrì yv́ng kèní -1 rì shvriya shvla kvtní nø ngà email yv́ng shèrì daqnøng kvtní nø werì poqì nø Gvray kaq rowa ngàmaqí shvgùnlv́m íe. Shvlae bø̀ne lv́ng shvlae zǿm shvlae Gvray dvpvt í nìnø vzø̀mnøng vlv́ngnøng vwànøng kvtní nø welòng gø shèrì daqshà. Namaq gø nyi namaqí mèkúnnøng we, namaqí vmøtnøng we, namaqí vwànøng we, mvkúnrì mvkúnì kvtní nø namaq vdè nyi we rvgaq gø vtuqnøng dø í dv̀ng wa íle. Tiqdø shvgò nìe, ngàmaq gø weyv́ng nø dvbáshàìe wa lòng nøt lòng yv́nge, kadvgvp gø vgàlnøng wa lòng shøn mvyǿnge. Wedøni Kanada múng taq gø mvme wedø v̄le, wervtnø Kanada múng taq vyv̀lnøng rì, Australia taq vyv̀lnøng rì, dvngí nø New Zealand taq vyv̀lnøng rì, Malaysia taq vyv̀l bǿshà rì, Singapore taq vyv̀l bǿshà rì, Thai múng taq vyv̀lnøng rì, dvgá múng Japan rvgaq vyv̀lnøng rì, ka múng taq vyv̀lnøng nìgø Gvray dvpvt dvzaqshàì. Europe yv́ng gø mvme wedø v̄le o, Sweden rvgaq, Norway rvgaq, Denmark rvgaq gø wedø yv̀lnønge, Romania taq gø v̄le, Pyindit yv́ng gø v̄le o. Dvngí nø Netherlands yv́ng gø wedø chiq pè wedø v̄le, wepè nvngot nø ngà døngke gø wedø màhǿ mì, ínìgø vyv̀lnønge. Kumúng yamúng taq vyv̀lnøng rì shvngbe akvt nø rowa wedø vjú røtlv́m gø waí, wedø rowa vjú røt dvbvng, sorry, adø Gvray dvpvt nø lún dv́ngte gø dvzaqshàìe. Namaq svng gø vsvng í nø amúng taq í rì nø gvzá wedø ang dangdang ang baqbaq wedø dvkv́ngshìlv́m shø̀n we gø vl nàíe. Nøngmaqí nø nv̀nnv̀n gø mvshø̀ nìe, gvzá vchvk we pvlacè chv́ng we bv̀nlì í rvtnø wa shø̀nò we íle. Ngà adø wa wedø o dvzaqshàì wa we shø̀n we nø namaqí nø kadv́ngte gø mètánøng nàíe. Gvzà wedø rà we í rvtnø, gvzà vchvk we í rvtnø shø̀nò we wa íe, welòng gø leq vcíngnøng wa lòng shøn mvyǿnge le nv̀mchv̀ng rìe. Wervt alòng video clip lòng dèyv́ng vlún bø̀ngnøng kvtní nø Facebook vlvngshìnøng rì nø Facebook rvgaq gvrá vzv́ngnøng nø weyv́ng kí jiq dvtv̀ng jiq dvtv̀ng vsvng rì svng gø vríng gø leq vlúnnøng. Vjú røt dèbvngshà nø dvbáshìlv́m íe vwànøng rì nø svra Tvmù Ongpi Mijina yv́ng v̄le, ang nø Facebook lvngshìe. Iwe ang mvpungdin yv́ng nø Tvmù wa chv̀ng màbá, Ongpi wa í rvtnø Ongpi wa we bø̀ngí wedø shvri shvlae. Vtǿn chiq pè nø Mvbuq Pungsár, svra Mvbuq Pungsár íe. Ang bø̀ng nø Mvbuq Pungsár í nø gø lawaq gaq rì nø MB Pungseng wa nø vrūā yà ngà we í rvtnø MB Pungseng, Seng wa chv̀ng nø SENG le o. We MB Pungseng wa bø̀ngí gø shvri shvlae, ang gø wedø Facebook lvngshì we í rvtnø ang nvng ó gø vtoq tip wedø wá shvlae wa lòng svng shø̀nòe. Angmaqí gø dvgá kagǿ kagǿ svng wedø shvri shvlae wa lòng angmaqí wedø shø̀n daqò, angmaqí vrū daqò lòng vyv̀ng bǿnøng kvtní nø werì yv́nge shvri shvlae wa lòng svng shøn mvyǿnge, shá dvzv́r mvyǿnge o. Wervtnø nvmchvng pè mèmaq shvngbeí alòng tá lún bǿì rì nø nøt gø shoqshoq wácè wedø wáshè nø dvzaqshìlv́m waì alòng dindv́n dv́ng bǿì ke kadv́ngte vjú v̄le wa rì gø ngàí video taqe wedø rá dímdì mò nø adøni kwi wv̀ngò nø o kwi wa wedø adø video clip wedø wv̀ngò nø video file ku kèní ngàí rá YouTube yv́nge zv́ng dakngò ke kadv́ngte Gvray pvlàcè bv̀nlì wa nø vsvng rì nøt língshì nø vjú v̄le wa lòng shvkse svng wedø shvngbe yà ngì nø Jejú shvgòn nv́m mv̀ng nø waí wa lòng svng shø̀nò sórí dvmv̀n we ayv́nge nàrlv́m íe. Gvray mòngzø̀l we Jejú gǿ nì gǿ ràmí leq lúnnønge. Amen.